Selamat pagi. Pagi, Dan. Pagi. Ari kini sangajo Apak kumpuakan Godok jo Panjul sabagai rakyat sipil. Iyo, Pak. Karano bisuak kito akan manghadapi Balando. Jadi, tantu ado arahan-arahan tertentu. Iyo, Pak. Parang, Pak? Iyo, parang. Jadi, nan ka kito adok kiko adolah urang. Ndak tumbuah-tumbuahan doh. Iyo, Pak. Balando ko lah masuak ka kampuang awak kini. Pinang, jaguang, padi, harato urang kampuang kasadokonyo. Lah nyo ambiak dek Balando ko, nyo baok ka kampuangnyo. Itu dengan artinyo, bisuak jo awak-awak nyo abihan, dan nyo akan tingga di kampuang awak ko. NKRI, harga mati. Merdeka! Merdeka! Merdeka, Pak. Jadi, Balando harus dimusnahkan, Pak? Musnahkan. Pak, pulang, Pak. Hah, pulang? Iyo, Pak. Awak bisuak ka parang, ari kini awak ka latihan. Jadi, urusan di rumah, urusan bini, urusan anak, sagalo macam, ndak ado carito. Yo, Pak. Lah siap? Lah siap manghadapi Balando, alun? Jadi, paralu ambo sampaikan, karano awak rakyat sipil, tantu strategi perang tu harus diketahui. Iyo, Pak. Nan partamo sakali, bisuak Balando, informasi nan lah didapek dari intelijen Azrais, pagi bisuak jam 3.30, kito lah harus mambidik sasaran. Siap, Pak. Siap, Pak. Dari ma, urang dari tadi lai. Jam 6 kami di siko tadi. Parak sia, apo ni lurah? Sia ngecek parak? Parang. Hah? Parang. Tapi parak cak nak urang tang kaden. Talingo lah, memang lah jauah bana talingo tu, Pak. Parang, den pi ndak pandai manembak di padi dah. Justru itu. Nah, dilatih hari kini ko baa caro parang. Baa caro manghadapi Balando. Baa strategi awak, gerilya awak manghadapi Balando. Balando lah masuak ka kampuang awak. Tentara awak kan ado, Pak? Iyo. Tentara tapi lah banyak tu mati. Ndak talok dek tentara sajo, yo. Ndak talok dek tentara, ndak talok dek intelijen, prover, ndak talok. Rakyat sipil harus dilibatkan. Tu kami batigo, Pak. Yo, beko nan lain kan ado, beko. Nan batigo ko adolah komandan peleton untuak manghadapi Balando bisuak. Komandan. Lakon yo, Pak? Lakon. Jadi harus siap, wak. Merdeka! Merdeka! Jadi strategi awak pakai kini, Pak? Nan partamo sakali adolah strategi pambidikan. Beko lah strategi tu, den alun tahu namonyo lah, Kak. Tapi parang mah, talok, den ndak pandai parang dah. Baa lo ndak ka namuah parang? Kalau ndak namuah parang, kalau banyak yang mundur untuak perang, Balando akan manguasai daerah awak. Iyo. Tapi den ndak pandai mah. Bancak, nyo bawo ko sado punyo awak. Iyo. Takuik ndak takuik, awak harus barani manghadapi Balando. Harus barani, dengan, Pak. Iyo. Kesatuan awak, kueknyo awak, yo. Bersatu kita teguh, bercerai kita tumbuh. Ah, tu. Iyo. NKRI, harga mati. Siap! Siap. Siap, Pak. Pak. Strategi duo, Pak. Strategi itu adolah siasat. Siasat. Siasat manghadapi Balando. Ado dengan caro bersenjato, ado yang sacaro jaleh nampak dek Balando, kemudian ado yang sacaro gerilyawan tanpa diketahui oleh Balando. Oh. Baik waktunyo, baik tampek maupun inpres. Pulang lah. Berarti, hah? Kok pulang? Beko, pulang, pulang. Takuik deh. Beko, pulang. Alun jadi parang tu lah takuik. Berarti senjato awak bambu runciang sajo, yo? Kalau senjato tanang, pihak intelijen lah manyadiakan barapo senjato perampasan dari perang dengan Japang. Kok tu lain, Pak? Cek den kok jo tulang lapang karek sandi. Itulah. Rio maju ka muko. Ko Pak sarahkan senjato, mawakili kawan-kawan nan lain. Coba. Pagunokanlah elok-elok, nan ka ditembak Balando, jan urang awak. Ko, Pak? Yo. Iko tekan, Pak? Ah, tu tekan. Ko nembak nyo kah? Ko ditekan? Jan kapak diadok, kanai apak. Nah, awak ka parang baru apak lah mati. Coba. Ah, tu caro maciknyo. Ko maciknyo. Ah, tu makonyo justrunyo beko ado latihan. Oh, ah, yang duo lai beko, disarahkan ka Godok jo Panjul. Jadi, Pak. Yo. Beko bagak den. Ah, kini awak mulai latihan perang. Pangkek den lah iko dah. Ah, yo, yo. Pangkek. Pangkek, yo. Yo. Kalau untuak Rio adolah Sersan Rio. Ah, Sersan, den Sersan, yang. Den Sersan dah. Den Sersan. Den Sersan lah. Untuak Panjul, apak agiah, Letkol Panjul. Lekol ni, ah, lekol. Lekol. Lekol ko agak. Tu mah tinggi pado sersan, Pak. Ya. Eh, pakai salah. Hah? Oke. Tinggi mau randah apo tu, pakai salah. Pakai salah, pakai salah. Awak rakyat sipil diagiah pangkek. Ya. Ya. Nah. Untuak Godok. Siap, Pak. Apak agiah? Letnan Godok. Letnan. Nan. Letnan tu. Anam. Hah? Hah? Anam. Indak itu tu. Letnan tu, letnan. Pakai salah. Nah. Hah? Nah, pakai situ. Ma tinggi pado nak urang duo. Ah, jan itu pulo ditanyo lah. Nah, pakai salah pangkek apak agiah tu. Nah. Siap, Pak. Siap. Siap. Siap mati. Siap mati. Mati. Siap tempur. Siap tempur. Siap perang. Siap perang. NKRI. Harga mati. Kini wak siap-siap untuak parang. Berarti apak, pangkek apak, Pak? Iyo, Pak. Apak jenderal. Jenderal. Jenderal apak. Jenderal. Tu ma tinggi pado pangkek sersan. Jan itu lo ditanyo lah. Jan itu lah, jan itu jo dibahas leh. Ko Balando lah masuak ka kampuang awak. Siap, Pak. Tulun ditanyo, yo lah, ndak tahu, ndak tahu pangkek itu. Tulun ditanyo. Nah, jadi sebelum awak latihan perang gerilya, iko sebenarnyo ko rasio. Sengajo Apak agiah pangkek sorang-sorang, Iyo. supayo Balando sagan di awak. Supayo sagan, Pak. Nah, sagan Balando di awak, awak lah pangkek. Iko letnan, iko letkol, iko kapten. Oh. Iko letu, iko sersan. Ado isi sorang. Itulah sudah dek Apak sado. Siap, Pak. Nah, jadi bisuak kalau ado perunding-perundingan meja hijau, apo sagalo macam, ya. Iyo, Pak. Nah, Balando tu, nyo jawab. Oh. Ko agak, Pak. Ko agak. Sagam. Oh, sagam. Jadi ko nyo panggia Godok, ya, tu nak, tu sersan Godok, ah, tu sagan, ya. Sersan mah, ya. Tu. Iyo, iyo. Ah, tu dia nah. Lepas nah. Nah. Hah? Lepas. Kini senjato ambiak sorang, awak latihan lah. Ah, siap, Pak. Nah. Siap! Siap! Maaf, Pak. Tu senjato. Ambiak. Oh, ambiak senjato, ambiak. Awak langsung ka lapangan, ya. Iyo, Pak. Siap, sadonyo? Siap. Siap, Jenderal. Kini ko kito balado di lokasi latihan, ya. Iyo, Pak. Nah, pertamo sakali Panjul, ko Pak agiah granat nanti, baa supayo manggunokan granat ko, ya, untuak maledakkan musuah. Iyo. Secaro sistematis. Ko Godok. Sistematis ko apo? Imbras. Imbras. Imbras ko? Imbras tu musuah ndak tahu. Oh, gitu. Oh, mengendap-endap. Ah, mengendap-endap, si Raden, dia namonyo gerilya. Gerilya. Kemudian pisau ko nanti Pak agiah ka Godok, baa mempergunakan pisau ko untuak manyarang musuah. Iyo, Pak. Nah, di sampiang awak makai senjato api, awak mempergunakan pisau. Iyo. Yo. Lah, siap sadonyo? Siap. Siap. Nah, lah. Paham sadonyo? Paham, Pak. Merdeka! Merdeka! Siap tempur! Siap, siap tempur! Hati-hati manggunokan iko ya. Kalau Apak agiah tahu caronyo ya. Iyo, Pak. Nah. Dilapehan dulu strenengnyo ko, baru dicampakan. Siap, Pak. Oh, abon kah? Abon. Lah, malatoh dalam saku den, Pak. Kini manuju lokasi latihan awak masing-masing. Oh, jadi. Dengan lokasi yang berbeda. Siap? Siap. Kini, ko lai nampak? Eh, Pak, tang saus. Tang saus. Anggap iko Balando. Berarti tinggi Balando tu, Pak? Indak itu. Beko awak dari dalam samak tu beko, indak diantaman iko tu. Baa awak mambom. Oh. Baa awak manembak. Baa awak mancelurit. Iyo. Balando. Kalau antamannyo? Ko ndak Balando, ko tetap batang saus. Iyo. Eh, siap, Pak. Umpamo. Nah, umpamo iko lah. Jadi kalau mantannyo, nyo lado senjatonyo tembak, Pak. Nah. Ah, nan awak adok iko ndak sembarang. Orang pakai strategi, Pak. Lah, ambil posisi masing-masing. Siap! Siap! Ah, kini apo yang ambo instruksikan lah paham sadonyo? Paham, Pak. Paham, Pak. Siap, merdeka! Merdeka! Siap! Siap! Siap tempur! Siap tempur! Kini Panjul masuk ka dalam dulu. Rio jo Godok manguak kamari dulu. Panjul se dulu. Masuak situ. Dalam parak, Pak. Iyo, dalam parak tu kama lai? Siap, Pak. Mangendap-ngendap ko lo ndak ka pandai den. Den bom Balando ko liak ndak. Iyo, gitu, Pak. Mari. Iyo, paham bana yang Apak instruksi kito tadi, paham. Paham, Pak? Lai paham, paham. Ha, langu sado. Ha. Jadi awak kalau ka maoncek bom tu, nah, ndak pamatiak nan diompek tu. Bom tu nan ka dicampakan. Oh, bom ni campakan, Pak. Kok pamatiak pacampakan, bom tu tingga di awak, anguih lah awak dah. Mungkin ndak mati. Ha, kalau iduiknyo mah, ha, tagak tu lah. Ha, godok lai. Pak, Pak. Gantian, ya. Ha, lai mangarati ya, yang Apak instruksian tadi? Lai, Pak, bunuh Belanda secara diam-diam menggunakan pisau. Siap! Siap! Belanda. Pisau di ma, eh? Alah, tingga lah pisau. Ayo lai, Dok. Kalau baliak lek. Pisau di ma, Pak? Tapi lah Pak agiahan tadi pisau. Ndak ado doh pisau dah. Sia macik-macik pisau deh? Iyo deh, Pak. Iyo deh, macik pisau deh, latihan-latihan lempar pisau deh tu, ndak ado satangan deh dah. Awal. Kua ko? Hah? Kua nan manancak paruik ko? Hah? Ah, yo lah bodoh umat, eh. Lah bodoh umat. Ah, kecek mangarati tadi tu mah. Ah, sia lo nan manancak pisau ka paruik tu, ah? Tak tahu deh, tu, layuan pisau tu hilang sajo. Rang aluh mungkin, Pak, rang aluh. Ini dio, eh. Manga, Pak? Latihan dalam. Ko, Pak? Iko urusan Apak, Pak. Nah, sasuai jo instruksi Apak, ya. Jangan ado jo kesalahan. Jadian godok ko pelajaran di Panjul. Iyo, Pak. Siap! Siap! Lah, Pak. Siap! Siap! Tembak! Ah, patiak, Pak. Yo, patiak, speaker tu di bawah. Ko? Yo. Oh, iyo. Apa? Tembak! Aduh, wah. Stop, stop! Mati. Oh! Alah, lah, Pak. Mari lu! Lain nan disuruah, lain nyo karajoan. Uji nak mati nyo. Kanai tembak, Pak, Pak. Saketek ah. Uji nak badarah. Itu nah, Pak Jan. Kalau bantuak itu, 1010 urang Balando ndak ka mati tu lah. Ndak kanai. Nah, iyo strategi dibidiak elok-elok. Ndak ciek tu, tak, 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 bantuak itu sae tu. Lah. Apa? Kini wak istirahat lu, wak siap-siap untuak parang bisuak. Jadi parang lah deh, awak lah bangkak-bangkak. Baa kok ka den baantakan pisau? Ah, salah den. Den ndak tahu, den pin latihan malempar pisau. Iyo, latihan malempar pisau, ndak ka badan kawan lah, ka diantakan, diarahan deh. Ka batang kayu kan banyak sinan, nah. Ka paruik kawan baantakan. Jadi kan iko di ang sabalah den. Tu pas ang magiah sanjato, ah, lakek sangkin. Lakek sangkin kan murah se muncuang tu mangecek lakek sangkin deh. Marang sakik kudeng ko ah. Nan parah den. Nah. Den nan parah. Udah dah. Bom bunuh diri sorang. Banyak ah. Ah, sumbarang tembak sambadi tu. Ka inyak barang san. Ha. Itu badi pilih ya. Dia ndak pandai manembak. Yo, kecek dari awal ko ndak pandai. Dia ndak pandai nembak dek Pak, jaleh. Ko kamari madok sambadi tu. Ha, lah, nyak pai ha. Dia ndak pandai. Lah, lah tibo sadonyo. Lah, Pak. Eh, siap, Pak. Ha, kok parang lah namo, kok ndak latihan lah ko? Iyo, Pak. Iyo, Pak. Ha, latihan se lah bantuak iko prosesnyo ko. Ha, memang ndak bisa main-main, Pak, tu. Iyo, Pak. Ado, ado, Pak. Wah, hebat latihan. Rio ndak Pak agiah sanapang lah. Ha? Itu, Pak, Pak, manembak ko. Yo pakai sanjato an ado. Nah, kok ladiang kuak. Kuah, kuah. Ha. Ha. Ha, jadi persiapkan senapang sadonyo, peluru segalo macam, siap, awak barangkek parang. Lah, siap, Pak. Merdeka! Merdeka! Hidup atau mati, NKRI. Harga mati. Harga mati. Siap. Siap. Berangkat. Nampak, Pak? Hah? Nampak tu, ah. Ma, Pak? Itu muko. Peluru, peluru. Hah? Peluru. Peluru, peluru. Di den bao tadi. Ndak ado di den, eh. Di Rio dah, di Rio. Ah, di Rio, Pak. Rio. Eh, bon den bao, eh. Tapi ado dalam tas tadi, ha? Tas tingga. Eh, kok lah nyo kapuang dek Balando. Tunggu, Pak. Lah mati, ndak ado lah tu. Baru. Lah inyo se sabalik, ah. Alah, tu. Awak ka parang, peluru tak babao. Deh. Ah, ndak pakai. Baco se lah sahadat lai. La ilaha illallah. Karano bisuak kito akan manghadapi Balando, jadi tantu ado arahan-arahan tertentu. Iyo, Pak. Jadi, Pak, parang bisuak, Pak? Parang bisuak. Awak di rumah sajo, Pak? Di rumah sajo. Takuik. Ini, ya. Intelligent advice. Jam 4, awak lah harus mambidik sasaran. Eh, lah tibo ah. Baik, Pin. Pi batigo, batigo. Jam 6 kami di siko. Ya, kalau nak jam 11 hari bukti. Parak dah kok, itu parak. Ndak parak dah, parang bisuak, ya. Hah? Parang. Ya, parang, ya, aku lah kena parang ni pula. Salah bagi info kan. Iya. Parak. Iya. Kalau rakyat sipil harus dilibatkan. Tu kami batigo, Pak. Ya, rukun lain kan ado. Nan batigo ko adolah komandan peleton. Barek tu, komandan peleton. Aku lah peleton. Oh, bintang. Untuak mahadapi Balando. Kan? Lakon yo, Pak? Lakon. Ini harus siap, Pak. Merdeka! Merdeka! Jadi, strategi yang pakai gini, Pak. Nan partamo sakali adalah strategi pembidikan. Yo, beko strategi dia belum tahu namo saya kan, ndak tahu parang. Namo strategi sakali. Dia belum tahu namo saya dah. Jadi, kau pakai parak tadi. Iya. Hah? Lah. Beda. Beda, beda lah. Pakai polisi, saya tahu dah lah. Ya, beko apak sarang. Yang kayak tentara ni. Iya. Sorry, Mas, sorry. Tapi urang militer je lah. Iya. Ndak beda, ndak polisi. Beda. Beda. Nah. Untuak Panjul, apak agiah, Letkol Panjul. Letkol ini, ah, letkol. Letkol. Letkol agak. Oh, tinggi pado sersan. Ya. Tinggi saketek. Ah. Kaduo ni. Hah? Iyo, di mana? Sembarang. Iya. Pokok pakai, pokok pakai salah. Pakai salah. Iya. Iya. Eh, pakai salah. Hah? Tinggi mau randah apo tu pakai salah. Pakai salah, pakai salah. Iya. Awak rakyat sipil diagiah pangkek. Ya. Untuak Godok, iya, Pak, agiah Mayjen Godok. Mayjen. Mayjen. Jenderal lah. Jenderal lah. Iya. Mayjen. Hah? Ah, ya, dari Mayjen. Untuak Godok. Siap, Pak. Apak agiah pangkek Letu Godok. Letu. Itu galak. Letu. Letu. Kemampuan sama. Ah, Letu. Melastu kan? Letu, Letu. Mostu. Mostu lah. Mostu. Itu nomor 1, kan? Iya, Mostu. Hah? Nah. Indak itu. Letu. Letnan tu, letnan. Pakai situ lah. Hah? Pakai situ. Di ma tinggi badan urang duo? Samo tinggi. Samo. Aku kena bangkit ke samo tinggi. Ah, iya. Itu dia tanya. Iya. Kalau pagi, pagi. Mana tinggi? Siap. Siap. Siap mati. Siap mati. Mati. Siap tempur. Siap tempur. Siap perang. Siap perang. NKRI. Harga mati. Kini awak siap-siap untuk perang. Tu apa ah, bangkek apa, Pak? Iya. Bangkeknya lah. Iya, bangkek. Ini tanya lu. Tanya bawa. Ambo jenderal. Berarti samo bangkek apa? Iya, samo. Itu pagi kalau bawa mempergunakan pisau untuk menyerang musuh. Iya. Di samping memakai senjata api, mempergunakan pisau. Iya. Lah, siap sudah ya? Siap. Siap. Oh. Sekali. Kuat tu. Om jo ancak, om jo pistol nak. Iyo, dia mancik-mancik pisau ni. Dia latih-latihan yang mampu. Nembak di pisau. Serius lo nama. Ha, kau ada timbul paru ah? Sorry, sorry, sorry. Dulu, Pak, itu sama memang kabar video lo. Oh, beko ambil. Tembak! Wah, serius, wah. Oh! Stop! Stop! Mati urang bawah. Mari lo.